بسم الله الرحمن الرحيم. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам, имам Агьмад риваят этген токъташгъан гьадисинде айта: «من قال في مؤمن ما ليس فيه أسكنه الله ردغة الخبال حتى يخرج مما قال». Ким башгъа муъмин адамны гьакъындан ёкъ зат сёйлесе, ялгъан айтса, шо айтгъан адамны Аллагьу Таала къыямат гюн жагьаннам агьлуларыны терлеген тери бар ерге салып азап бережек. Оьзю шо этген гюнагьындан, айтгъан сёзюнден чыкъгъынча, дей Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам. Гёресиз, нечик уллу затдыр Аллагьны ягъында муъмин адамлагъа бакъгъан якъда билмей туруп шолагъа айып салып сёйлемек. Айрокъда гьалиги вакъти шулай масъалагъа бек тергев бермеге тарыкъ Аллагьдан къоркъагъан адам, ахыратын ойлашагъан адам. Гьалиги заман телефонлар да яйылгъан. Кёбюсю адамлар баягъы шо телефонлардан билегенин де, билмейгенин де сёйлеме де сёйлей, язма да яза. Шо кепде сен бир муъмин адамны гьакъындан терс затны язып къойсанг, яйып къойсанг, огъар болагъан чагъы гюнагьны арты-алды ёкъ чу. Къыямат гюн Аллагьу Тааланы алдында жавап бермеге тарыкъ чы огъар. Шунда Пайхаммарыбыз айтгъан кюйде саллаллагьу алайгьи ва саллам, билмей туруп сен шо адамгъа айып салып сёйлегенде, Аллагьу Таала сени шо саялыгъа барып шо жагьаннам агьлуларыны тери бар ерге салар деп къоркъма тарыкъ чы. Амма нечакъы да енгил алып къоябыз биз шулай масъалаларны. Бир де Аллагьу Таала шулай затлар саялы бизге къыямат гюн гьисап-суал этмежек йимик англайбыз. Амма олай болмажакъ. Гьар айтгъан сёзюнге де, гьар язгъан сёзюнге де Аллагьны алдында жавап бермеге тарыкъ болажакъ. О саялгъа Муаз деген асгьаба, радияллагьу ангьу, о да тамаша этип сорай болгъан Пайхаммаргъа: «Я, шулай биз сёйлеген сёзлер саялы бизге гюнагь боламы дагъы?» — дегенде, Пайхаммар айтгъан огъар саллаллагьу алайгьи ва саллам: «ثكلتك أمك, я, сени ананг тас этгир. Къыямат гюн адамланы боттемен этип Аллагьу Таала жагьаннамгъа ташлайгъаны шо тиллеринг булан къазангъан гюнагьлар саялы тюгюлмю дагъы?» — деген. О саялгъа башгъа адамлагъа бакъгъан якъда, зулму кюйде, билмейген кюйде, я бир зат да сёйлеме, я бир зат да язма. «ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى», — дей Къуранда Аллагьу Таала. Сиз биревлени сюймейгенлик сизин шолагъа бакъгъан якъда адилсизликге элтмесин, дей Аллагьу Таала. Адилли болугъуз, адилли болмакъ Аллагьдан къоркъмакъгъа ювукъдур. Шолай Аллагь учун заманы гелгенде, тийишли еринде, биревден де къоркъмай, биревден де умут этмей, адилликни юрютегенлерден, герти сёзню сёйлейгенлерден Аллагьу Таала бизин барыбызны да этсин, я Аллагь.